Nigo togochaka ekionga neng'ana y'ogoichania abwo aase abanyakenyoro ba omosasa Mwamano Sub-location egotoka eward ya Nyatieko, ebunge ya Kitutu Chache South, ecounty ya Kisii, emambia ya rero baboka gose baturwa negekuro gose ebikuro ebitindi eye magega y'omobere bw'omomura oyomo bw'emiaka emerongo ebere na oyomo gotoka gesungetie isiko mwaye. Koreng'ana na ng'ina nigo egotebekana omomura oyio bw'emiaka emerongo ebere na oyomo Nigo achete igoro marogoba sobo nomokungu omwao, otari oria oye o kawaida gose ayio abeire gakonywa amakuru amatuko amagega, aase gotebekana nigo basinyanete chinkwano, bakarwana aase goetera igoro ye chibesa echio chitabeti chikomanyekana buna nirenge echiga bare kobuna aase boigo abanyakenyoro besokia na Ki keria egekore aase abamura abake, gose abamura b'emiaka emeke amatuko a bwango iga, basoire gosoa obwanchani, gose gotwara obwanchani, naboigo konywoma abang'ina b'emiaka ebaetanetie. Diboni asanye norobochero ase enchera ekobwatia. Gaki ng'ina atigara bono gaki, gaki nemweri. Ekerero nase omoibori komosiria omwana oye. Okwerusia obomoyo negekore getari ekia botambe, korende ase amatuko a bwango iga nigo kiarorekanire koba ekia botambe. Aya amaega y'omosae oyomo ase erieta Nemuel, bw'emiaka emerongo ebere na eyemo, bwerusia obomoyo obotuko bogokiera rero. Ase enka y'omogaka omoi nigo yarorekana koba nobororo obonene emambia eye iga. Chingaki eamate yaboka na konyora omomura gesungetie ase omote. Ase erieta Joyce omoi nkorokwa, bono marogoba igo bachete saa tano. Ekero bachete saa tano, bono riria baigoire basoire nyomba, bagwansa korwana, nkoigwa eparara parara, nkobora ninki naende nka nkarakora ki? Nkarairana nyomba, naende ngasoka. Bono nari ngocha koigwa omokungu oyo agokwa kwang'entire kwang'entire, bono omokungu oyo iga akomorama, omomu omomu omomura ere aakirete. Bono omomura akamotebia ng'a chibesa chiane, ng'a chibesa chiane, omokungu oyo bono aare igoro. Nyagosira nigo atigara bieka chingaki omong'ina oye agenda sobo gochia komorora mama omwabo oyio ore omorwaire. Keri keri eng'ana bono ere yamoirerete konyora omosubati omong'ao na komoreta ase enka yabo rituko ria igoro. Oyio bono egotebekana onyuometwe ase ang'ago naboigo koibora abana batano, kororekana ng'a nigo amwengerete ase emiaka. Omosubati oyio nachia komorigereria nanyora nomong'ina, gaki ngoteba ng'a gaki abana baito, gaki motagwancha, gaki monyuome abana baba abasubati babareng'aine. Abasae baito barete abasubati ebigori biabo, na okonywa ngochangiete ime. Bono twasiririe abana baito abake, toroche ng'a obo nobosooku. Rika okorigia esaisi yao, kwareta omong'ina. Otakoreta omosubati, mokine nere monyore abana, emwaku mwatotiga. Riborio nigo ritigarete ase ebikoro ebi iga koenekigwa gose kobwaterania abasacha amo nabamura. Eng'ana bono etari kororekana ase abasubati. Ee, perfection teiyo ase chinyomba ase tomenyete. Lakini koigwete obwate obororo, eri ndiba ichibu, eri rigokora gochia ase abe mono sana. Naende teema goshare gose kosanga obokong'u bwao obwate nabanto bande. Abanto baria okonyora bagokwana kwana ase korigereria okweng'enta ase abagaka kwabeire igoro kobua abang'ina. Abang'ina abakoba mbakweng'enta ase eng'encho kabutwarire egento, iga agochaka kobaroroka, okwana-kwana, ogokura, bwasoka, takweng'enta. Abasacha, ogotwara obokong'u, gwakire ime, bwairana nda, kwara richibu nokweng'enta. Chingaki echio abanyakenyoro nigo bateba ng'a chinywomo chi'amatuko aya iga nigo chiarorekanetwe noboremerwa obonene. Chinywomo chia kare obosigani nigo bwarenge obuya. Omonto akorigia omonto akorigerigwa omosubati omanyire ng'a enyomba eria nengiya. Bono echinywomo echi chia bono bakonyora para babunganani rioka chiasinyire, chiatotugutire bono buna intwe abaibori twasinyirwe kogamba naki aba ng'a omokungu oria tagambeti bwoye. Lakini igo osinyire buna ng'aki ogokora ase engencho omonto oyo abeire omonto omonene, tokonyara komokumba omonyare. Gaki ng'aki abana baito mwatochanda mwatoa ing'ai gaki. Mweri one gaki! Gaki nakineirie abana aba obokong'u gaki bakabaikire iga gaki. Koripoteri egetaseni kiao kia Getembe korwa iga ase ekenyoro kia Omosasa, ekegotoka ime ya Mwamano Sub-location, elocation ya Nyatieko, ime ye ward ya Nyatieko ebunge ya Kitutu Chache South eretera ne nkorokwa Dipon Asanya.